Wat déi Fra do mécht ass eigentlech guer net gutt fir d'Ëmwelt. Et soll ee säin Dreck trennen an a verschiddene Poubellë maachen. Et soll een net sortéieren. Wéi zum Beispill Glas bei Glas. Pabeier bei Pabeier. Plastik bei Plastik. A Kartron bei Kartron. Wann een d'Saachen net auserneen hëlt, da kann een net méi esou gutt recycléieren. Wat déi Fra do gemat huet ass eigentlech extrem domm. Meng Mamma seet mer, dass ech muss Frigo zoumaachen. Dat Energieverschwendung ass an an dat ass an ass net gutt fir Äerd an mir mussen all doriwwer oppassen. Não é bom porque a porta do frigorífico tem que estar sempre fechada. Et ass net gutt wann een de Stecker nach uléisst a just den Handy erauszitt, well mir geschitt dat och heiansdo, well ech dat vergiessen. Wa mäin Handy voll gelueden ass, dann huelen ech en aus dem Stecker an schalte de Stecker aus, domat ech net ze vill Elektresch verbrauchen. Mee et ass guer net gutt a meng Schwësteren erënnere mech ëmmer drun an da meckeren se ëmmer mat mir, wann ech dat uloossen. Denkt drun, wann der äre Schäffchen opmat, wann der wëllt fortgoen, mat en léiwer erëm zou. Wann een eppes am Schäffchen huet, soll een d'Dier net oploossen, well den Damp geet raus. Et kann ëmmer eppes brennen an d'Feier verbreet sech dann an et ass méi sécher wann de Schäffchen zou ass. Et ass elektresch Verschwendung. Et spuert och elektresch wann der en dono ausmat. An et ass geféierlech. Wann een d'Zänn wäscht, soll een de Krunn ëmmer zou loossen. Non, c'est pas bien, il faut fermer le robinet. Dat ass ganz wichteg. Comme on brosse les dents, il faut toujours fermer le robinet. Beim Kochen von Nudeln oder auch von anderen Lebensmitteln sollte man den Deckel auf dem Topf lassen, damit keine Energie entweicht. Quand on cuit les pâtes, il faut mieux mettre le couvercle par-dessus. Mein Tipp dazu wäre auch noch, die Nudeln umzurühren. Das bedeutet, dass sie erstens nicht anbrennen und zweitens alle zur gleichen Zeit fertig sind. Comme ça, ça cuit plus rapidement et la chaleur ne part pas. Ee kéint vill Zäit spueren, wann een einfach all d'Kleeder an eng Wäsch mécht. Wann een der méi an enger Wäsch mécht, gewënnt een Zäit an Elektrizitéit. Hien huet an der Spullmaschinn just 3 Tellere gemeet an ier es mer ëmmer se unman, musse mer se voll man. Dat ass net gutt, well meng Mamm seet ëmmer wann ech aus dem Haus ginn, ech soll d'Luuten ausmaachen. Fir een aus dem Haus geet, muss een och duerchkucken all Zëmmer ob d'Luuten aus sinn. Não é bom deixar a cair o lixo no chão, mas deve-se meter na poubelle. Wann s de lëfts, muss de d'Heizung rofmaachen. Däerf een d'Heizung net bis hannen opdréien, soss geet déi ganz Wärm eraus. A bevir een dat mécht, muss een d'Fënster zouman. Well soss geet jo d'Hëtzt rëm raus. An dann hëtzt sech fir d'Kaz. Wann ech keng Tëlee méi kucken, da liesen ech op mengem Kindle oder ech gi raus spillen. An ech maan d'Tëlee awer direkt aus, well soss verbrauchen ech ze vill Elektresch. Dir sollt ëmmer de Fernseh ausmachen, well dat ass eben Stroumverschwendung. Ech fannen et sollt een sech op eppes konzentréieren, well wann een zum Beispill e Buch liest an de Fernseh bleift einfach un, dat kascht jo nëmmen Energie an et kuckt een de Fernseh jo guer net. Ech maan vergiessen dat och heiansdo, mee dann erënnert mech mäi Papp drun, mee dir sollt et wierklech ëmmer ausmachen, well dat ass eben net gutt. Dofir géif ech de Fernseh dann einfach ausschalte während ech eppes aneres maachen. Non, c'est pas bien, il faut fermer la télé.